Ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje mate Sertalin asengkan pen pachetondunsi pini lakhai 25 Nilip constituency keparlo Chokihola Sports Complex along kedamtang apor ahut KYF along keklem kedam kachepadukdun atum aphan karcho lapen kachikimo asai padopon. Labangso karcho pen kachikimo amei along kachetongdun aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar ahin pen CEM DREAM Projects pen constituency 26 along kapathu adim along kekim kerangpon stadium kejui adim lapen meipi kepamanji ahem kekim kerang kepatangpon do-an ingpupon. Doctor Himanta Biswa Sarma, halaso ke alangli Finance Minister, alangli halaso ahutsi labangso Karbi Anglong 26 ahavar mate constituency do, halabangso constituency tin along tame kepachingthur aphan sports ahin pathu kachepate aphan kangthur pon-i apharman, stadium ma sports complex ke-enji apotsi tangka nangpi nangji pu kehangdunlo. Lasi ilitum a Chief Minister lo non ke Doctor Himanta Biswa Sarma alangli aning keme pen 26 ahavar mate constituency aphan kuti 10 10 tangka alangli halaso pilo, pangrum pen pen kuti 860. Halabangso tangka pensi dak Nilip ahavar along ta labangso sports complex kimrang ponlonglo. Bangso aphi kangpupontang sports complex kalana kalahonji aphan MAC Rongpi asangho pen Nilip Sports Association atum aphansi arpu pekpon. Lasi pini arni keme itum aphan, Nilip ahavar aphan, atheke kechengsi neli akehai Tuliram Ronghang, itum CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli akimi pi kangtung. Alangli Karbi Anglong along isi sport culture create ji aphan, environment, sport culture environment create ji aphan alangli kachepiduk pen state government ilitum kachinghon Chief Minister lo, Himanta Biswa Sarma alangli pen chingki than pensi 26 ahomosti aphan setame sport complex 10 crore sport complex kaselam ponji aphan alangli pu kabor-i pen ajok ilitum homosti tin along, 26 ahomosti along setame lason thakthak 10 crore sport complex itum selam ponlonglo. Thik lason thakthak ilitum Nilip ahavar along setame ilitum CEM kabor-i pen ajok labangso sport complex itum pachun ponlonglo. Bangso aphi KCS ingdeng 50 kechok Sertalin ketalonji aphan jaime kepachunji aphan pangchengpon. Bangso amei along kedamtang 1979 angdeng KYF kepamanpon ingdeng 16 ahut tirikam amei atum aphan karchopon lapen arong kachevoitang atum aphan kachikimo jaime pamanpon. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.